Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub vas thib 8 lub 7 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau li ntawm ib ob tsab xov xwm yuav coj los tham nyob rau hnub no rau peb sawv daws tau hnov thiab paub ua ke. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws yuav ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Yog li no ua ntej peb yuav sib cog mus koom mloog xov xwm kuv kuj thov ua tsaug rau nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej txhua tus qee nej lub sij hawm muaj nqis coj los nrog kuv sib cog koom mloog xov xwm ua ke thiab. Yog li no ua ntej no mus peb sawv daws sib cog los mus mloog qhov teeb meem uas tau muaj ib co tub sab los mus tsim teeb meem nyiag nyuj. Yog li no tau muaj kev tshaj tawm nyob rau hauv xeev Vias Cas, tau muaj cov niam txiv zej tsoom nyob rau hauv xeev Vias Cas tau tshaj tawm nyob rau thaj tsam thaum tav su nyob rau ntawm hnub vas thib 6 lub 7 hli ntuj xyoo 2020 no hais tias tau tshwm sim muaj ib qho teeb meem tau muaj ib co neeg tub sab los mus nyiag niam txiv zej tsoom cov nyuj nyob rau ntawm lub zos Paj Paub nyob rau hauv lub nroog Vas Vias nyob rau hauv xeev Vias Cas. Yog li no raws li cov niam txiv zej tsoom uas lawv tau pom cov neeg tub sab ntawm no los mus tsim teeb meem nyiag niam txiv zej tsoom cov nyuj ntawm no, raws li lawv tau tshaj tawm thiab hais qhia paub hais tias nyob li ntawm cov neeg tub sab no los mus nyiag cov nyuj ntawm no, lawv yeej tsis ntshai txog niam txiv zej tsoom los yog ntshai tib neeg li. Lawv tab meeg tawm los mus nyiag nyuj yam li cov nyuj no yeej tsis muaj tswv kiag li. Yog li ntawd nyob li ntawm cov neeg uas los mus tsim teeb meem nyiag niam txiv zej tsoom cov nyuj nyob rau hauv lub nroog Vas Vias, nyob rau hauv lub zos Paj Paub nyob rau hauv xeev Vias Cas no, lawv yog cov neeg tub sab nyob rau sab xeev Xias Khuam. Yog li ntawd lawv tuaj nyiag nyuj zaum no, lawv tau caij ob lub tsheb Hyundai, maim lej thab pias yog Kam Phe Nab Khos, Kos Thos 2935, ho nyob li ntawm ib lub ces yog maim lej thab pias Xias Khuam, Kos Kos 3865. Yog li no pab neeg tub sab ntawm no tab meeg caij lawv ob lub tsheb, caij coj mus nres rau tom tshav nyuj, tab meeg ntes niam txiv zej tsoom cov nyuj los yog nyiag lawv cov nyuj cab coj los mus ntim rau saum lawv lub tsheb Hyundai zaum no. Yog li ntawd lawv ob lub tsheb Hyundai zaum no, cov neeg tub sab lawv ntes nyuj zaum no yog ntes tau 11 tug nyuj coj los mus ntim rau saum ob lub tsheb Hyundai ntawm no. Tiam sis kuj muaj txoj hmoo zoo kawg nkaus, tau muaj cov niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub zos Paj Paub ntawd, lawv tau pom cov neeg tub sab ntawm no los mus nyiag niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub zos Paj Paub ntawm no cov nyuj. Yog li ntawd lawv thiaj li tau mus tshaj tawm rau tub ceev xwm los yog cov nab thib lawv thiab nrog rau tej tub pos kos xom nyob rau hauv zos. Yog li no tub ceev xwm thiab nrog rau cov tub pos kos xom hauv zos, lawv thiaj li tau maj nroos ceev li ceev tau mus muab cov neeg tub sab ntawm no puav thiab txhom tau nyob rau tom tshav nyuj. Yog li no tub ceev xwm thiaj li tau coj pab neeg tub sab ntawm no coj los mus ceev cia thiab soj ntsuam nug qhov tseeb ntawm lawv hais tias teeb meem yog vim li cas lawv ho tuaj mus nyiag niam txiv zej tsoom tej nyuj zoo li no. Thiab tsis tas li ntawd niam txiv zej tsoom los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog leej twg muaj nyuj pawv thiab xoom xaim hais tias yog neeg tub sab nyiag lawm no ces kom tuaj mus phua phas thiab tiv tauj tau rau cov tub ceev xwm ua hauj lwm nyob rau hauv chav hoob kas pos kos xom nyob rau hauv Vas Vias tau. Yog li no hais txog teeb meem ntawm tub sab nyiag nyuj, kuv tsuas muab coj los tham li no rau peb sawv daws hnov xwb. Yog li ntawd dhau no tod peb ho sib cog los mus mloog teeb meem hais txog ua luam tshuaj mos yees nyob rau sab qab teb xeev Xab Vam Nab Khej nrad. Yog li no nyob rau hauv xeev Xab Vam Nab Khej tau muaj kev tshaj tawm nyob rau ntawm hnub vas thib 27 lub 6 hlis ntuj uas tag los tsis ntev ntawd, tau muaj kev tshaj tawm hais tias lawv cov pab pawg ua hauj lwm tiv thaiv daws tso tshuaj muaj yees tau mus txhom laib ib pab neeg ua luam tshuaj muaj yees nyob rau hauv xeev Xab Vam Nab Khej hauv. Yog li ntawd kev mus txhom tau cov neeg ua luam tshuaj muaj yees no yog tau lawv cov tshuaj muaj yees ntau txog li ntawm 415,000 ntsiav, thiab kuj ntes tau cov neeg ua luam tshuaj muaj yees no yog plaub tug, ob tug yog poj niam ho ob tug yog txiv neej. Yog li no, kev hais qhia paub los ntawm tub ceev xwm hais tias lawv tau nthuav txav thiab mus tshawb fawb ntes tau ob tug neeg ua luam tshuaj muaj yees los yog pab neeg ua luam tshuaj muaj yees no yog nyob rau lub sij hawm thaum 16 moos nyob rau ntawm hnub vas thib 27 lub 6 hlis ntuj xyoo 2020, tau muaj cov tub ceev xwm Pos Kos Xom nyob rau hauv Nab Qhos Kais Xom Phoo Vij Ham mus koom tes nrog rau cov tub ceev xwm Pos Kos Xom Kuj, lawv thiaj li tau mus txhom tau ob niam txiv uas nyob rau hauv lub zos Huaib Phaij nyob rau hauv Nab Qhos Kais Xom Phoo Vij Ham. Txhom tau zaum no yog tau tus muam Qham Thab Lis, nws muaj hnub nyoog yog 45 xyoos, thiab nws tus txiv muaj lub npe hu hais tias Voos Thab Cas, kuj muaj hnub nyoog li ntawm 45 xyoos thiab. Yog li ntawd mus txhom tau thiab puav ntes tau zaum no yog ntes laib nyob rau hauv tsev, tau nkawd cov tshuaj muaj yees ntau txog li ntawm ob pob muab xam ua ntsiav yog 4000 ntsiav. Dhau los mus li ntawd lawm, tub ceev xwm thiaj li tau muab ib niam txiv ntawm no coj los mus soj ntsuam thiab nug. Nkawd thiaj li tau hais qhia rau tub ceev xwm paub hais tias nyob li ntawm cov tshuaj muaj yees no nkawd tau mus yuav nyob rau ntawm ib tug txiv neej muaj lub npe hu hais tias Xub Lis Kas, muaj hnub nyoog yog 57 xyoos. Nws yog tus niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub zos Noom Npuas Thaj, nyob rau hauv lub nroog Xoom Qhos, nyob rau hauv xeev Xab Vas Nab Khej. Dhau los mus li ntawd, cov tub ceev xwm lawv thiaj li tau soj ntsuam thiab soj qab taug lw, lawv thiaj li tau muab tus yawg Xub Lis Kas ntawm no txhom tau nyob rau hnub tom qab ntawm hnub vas thib 28 lub 6 hli ntuj nyob rau thaum sij hawm 16 moos. Yog li no, lawv txhom tau yawg Xub Lis Kas ntawm no yog laib nyob rau thaj tsam ntawm tab laj Xam Mab Khis Xais Nab Qhos Kais Xom Phoo Vij Ham. Tiam sis tub ceev xwm txhom tau tus yawg Xub Lis Kas zaum no tau nws, tiam sis nws ho tsis muaj tshuaj muaj yees nyob nrog nws tus kheej. Yog li ntawd, dhau li ntawd los mus tom qab tub ceev xwm thiaj li tau muab nws coj mus soj ntsuam thiab nug qhov tseeb. Nws thiaj li tau qhia thiab lees rau tub ceev xwm paub hais tias nws yeej tau muag tshuaj rau ib niam txiv no lawm. Yog li ntawd, nws kuj tseem tau qhia txuas ntxiv rau tub ceev xwm paub hais tias nyob li ntawm nws cov tshuaj muaj yees no nws kuj tau mus yuav ntawm ib tug muam muaj lub npe hu hais tias Npus Phees, los yog hais tias Lab Nuaib, muaj hnub nyoog yog pas mas 39 xyoos. Nws kuj yog tus neeg nyob rau hauv lub zos Huam Mees Taib Nab Qhos Kais Xom Phoo Vij Ham tib yam nkaus li. Yog li no, dhau los mus tom qab li ntawm 17 moos 30 nas this kuj nyob li ntawm tib hnub ntawd nkaus xwb thiab, tub ceev xwm kuj tau nthuav txav thiab mus tshawb fawb mus puav tus muam Npus Phees ntawm no lub tsev thiab mus tau txhom nws zaum no. Tiam sis thaum lawv tau puav thiab nkag mus txhom nws rau hauv tsev, tiam sis tus muam Npus Phees ntawm no nws ho tsis nyob rau hauv tsev, tsuas tshuav nws tus ntxhais nyob rau hauv tsev xwb. Tub ceev xwm lawv thiaj li tau muab nws tus ntxhais uas muaj lub npe hu hais tias Am Phais Xib, los yog hais tias Phom Nuaib, muaj hnub nyoog 22 xyoos, nws tseem yog ib tug ntxhais kawm ntawv xwb. Tub ceev xwm kuj tau muab nws txhom kiag tam sim ntawd nyob rau hauv tsev. Dhau los mus li ntawd lawm, tub ceev xwm thiaj li tau coj tus muam Am Phais Xib ntawm no coj los mus soj ntsuam thiab nug qhov tseeb. Nws thiaj li tau lees thiab hais qhia rau tub ceev xwm paub hais tias nyob rau thaum lub sij hawm uas kuv niam tsis nyob hauv tsev lawm ces kuv kuj tau xa yeeb mus rau tus tij laug Xub Lis Kas ntawm no nyob rau tom nws tsev yog plaub zaug. Yog li ntawd, dhau los mus tom qab tub ceev xwm thiaj li tau tshawb tus muam Am Phais Xib ntawm no niam lub tsev los yog tshawb lawv lub vaj lub tsev, thiaj li tau tshawb pom tau ib co tshuaj muaj yees ntau kawg nkaus li nyob rau hauv nws chav pw. Nws tau muab zais rau saum qaum tsev los yog saum cov qaum phe das. Yog li ntawd, tau tshawb pom laib cov tshuaj muaj yees zaum no ntau txog li ntawm 206 pob thiab 15 hnab, yog muab xam ua ntsiav ces 415,000 ntsiav. Dhau los mus li ntawd lawm xwb, tub ceev xwm kuj tseem tau ywv khoom vaj khoom tsev, xws li yog tsheb, xws li ywv ib lub tsheb Vigo xim dub, mais lej thab bias yog Xab Vam Nab Khej, ko co 1012, thiab ib lub tsheb luv kees Hyundai Elantra xim dawb, mais lej thab bias yog Xab Vam Nab Khej Ko Cos 3912, thiab ywv uas tsheb mos taus yog peb lub, nrog rau ib daim ntawv av npais tas dis. Thiab tsis tag li ntawd xwb, tub ceev xwm kuj tseem tau ywv cov npav rho nyiaj nyob rau hauv thab nab khas yog peb daim, thiab ib txoj saw kub, thiab nrog rau ib lub moos kub thiab kuj nrog rau lwm lwm yam. Yog li ntawd, nyob li ntawm lawv plaub tug neeg los ua luam tshuaj muaj yees no, tub ceev xwm thiaj li tau rau txim coj mus rau txim raws li txoj kev cai lij choj nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog lawm. Yog li no, hais txog xov xwm kev kub ntxhov nyob rau hnub no, kuv tsuas muab coj los tham rau peb sawv daws tau hnov thiab paub xaus tso tseg li no xwb. Yog li ntawd tsuas thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kom nej txhua tus sawv daws tsuas ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb mam li rov qab sib ntsib dua, muaj lus ua nej tsaug ntau ntau.